DCCI para etu kuri thaka tu nabujia laga kam he ase. Etu kunba state government ke kobole thakile ami eku tate ami reply dibole bi thaka nai. Tai khan kile national issue te NPGs khan ke blame dia ase. Etu NPGs blame dibo koile to etu government, between Government of India aro political party bhitor te ase to. Hoile etu yate DCCI para kobole ki thakise? Etu para ama khan bishi etu confusion. Kile koile state government logot kiman manu thakile bi state government ki reply dibo? Etu nimite ami koi thaka tu etu tu bishi tai khan wrong approach ase. Aro wrong demand ase. Etu kile koile tu national issue tu ami hutai koi thake. State government para bi olop bar kuri kena Naga nation, Government of India, na India nation ke kotha kura ase to. Taki DCCI ekta Dimapur ekla para etu koi thaka tu, etu ek din tu bhal ke bisarise koile tai khan jukum pabo naki ami bhabi na sab kitu. Etu nimite ami tate tu bishi clarification bishi dibole thaka nai. Tai khan laga ignorant nahi, etu hi ami dikhi pa ase. Aro ignorant para etu kiman bar jabo. Aro tai khan demand bi olop ami koa tu tate leaders khan kunba mental ase hola. Usa business manu nohoi to. Kile koile to GST tu Government of India laga national resolution te tai khan pass kuri GST katibo koa ase to. Aro Naga political party tu, o manu dibi na dibi, Naga nation ekta apna ase, ama khan manu bi na manu bi ama khan khushi ase. Tu DCCI tu above the Nagas, above the Indian country naki? Etu para etu tu jukum pabo. Ami comments dusra bishi kobole nai. Tai khan khata para etu bujile bi bhal, na bujile bi bhal. Iman ase. Ami bishi bhag interview te dise o. Naga manu na buje ekta. Aro Naga manu tu ek bar hunile etu hi hoise to. Etu ke review na kore to. Etu khata para kobole to Government of India, every Naga peoples, every Naga organization, Government of India ke hudibi na. Political party kiman ase o na? Government of India recognition kura tinta ase nohoi? Ain kobo hole te ain nohoi, etia to framework ekta ase to recognition. Etia agree te ekta all the political parties, minority political parties. Etu milai kena NNPGs aro working committee etu recognition dise nohoi? Second, third to ama khan NSCN ke recognition di kena thakse nohoi? Ami utta Naga political party tinta ase koise to, apna khan Naga manu ki bujibo napare. Aro etia ama khan iman SG asani, etia example ini sabi. NNC tu etia 14 na 15 faction ase to. India khan concern thakse. They are thinking, they are Shillong Accord is. Shillong Accord. Itu para kotha bi nokuribo, dia bi nokuribo, eku care nai to. Ite NNPGs para ite 30, 40 bi bhangbi na. Naga manu intellectual tu bujibole bi time hoise. Business man bi bujibole bi time hoise. Aru any organization bujise koina leader na ase bujibo lage to. Bole Naga manu nijor para he ekjon he ami ekta party kholise de koi kena. Tai nijor kheti para miya manu dhori kena bi koile bi etu recognition de. Bole Government of India ke hote bi kiman organization, kiman political party ase. Government of India tu tinta entity di kena tinta faction ase to etia loike. Hoile bi tinta faction bhitor te bi duita tu ekta framework hat te dhori loise, ekta agree thaki loise to. Etia ke para Government of India koa nishina Charter of Demand dibi dibi ami na de to. Naga manu unite hobo lage. Kiman agreement hoile fail ahi jaise. Naga unite howa pichete dangor hoile choto hoile bi ekta. Naga ki lage etia anibo koi kena etia loike ama khan dialogue najai kena ase to. Hoile Naga manu kiba confusion kuribole thaka nai, tinta faction ase. Kiman faction ulaile bi NNPGs. Hey, aro NNC black kiman thousand bi count kuribi na. Poila NNC federal government, aro etu khan tu accord te count kura niti kita India koti dialogue kure, koti mati kena ceasefire dise. Etu niti ami koa 24 nohoi, tinta ase. People si na buji kena eni duka bole na misa misi. Nijor laga individual interest, nijor laga family, ism hisab di faction ase koa ase. Nohole faction tu tinta ase de. All the Naga departmental kau kan nohoi. Only related department, tate yate taxation ki ki te related department ke koa ase de. Tate khali clean tu administration ekla clean ase. Etu pra ami etu khan ke etu thik nai, etu thik ase koi thaki bole thaka nai. Etia ama khan sa tu administration department ekla clean thakse de. Nohole related department, sob department koa nohoi, etu bi manu advice bi kuribo. Related department te khali administration hi sida ja ase. Nohole sob tu clean nohoi. Etu pra explain tu bishi nathakibo, iman ase. Ki union nohole bi hisab te ami student nohole student union te kam kuribo to. Apna veteran kiba tribal laga kiba ekta thakile Hoho president kuribo to. Ita yate Dimapur te union koa tu kun he plan manu dhumki kuribole parise union te leader uthise de. O tai ni hardware union te bi bohibi na. Tai hardware dukan thakibi accept kuribo na. Tai bishi na thakile bi tata ekta bi thakibi na, transport te kam kuribi na. Hoile bi transport manu business dangor dangor ke sob ke dhumki kena itu ulta NPGs ke lagi ase to. Kila koile malik tu, gari malik bi, saman bika khan bi, business man bi, kiman NPGs donation ke dibo, itu ke tu ulai dise to. Tai itu nalobo nimti, itu khabo nimti, NPGs, NPGs, NPGs. Itu pra ami koa tu, ami organization khan ke tu ignore kura nohoi. Itu tu respect kuribo lage, itu thakibo lage. Hoile bi union tu temporary ase. Aro tai khan tu eni apna khan dekhibo town te. Poila kiba ekta eni phaltu dekhibo apna khan. Union te olop mobilize kuri kena union hoise itu tax tu kiman political party donation dibo, ki ki itu tu lobole ase kobo. Itu laga te nijor ami dibo to, ami dibo, na dibo le hoi, tate apna khan media khan sob young khan ase. Bishi bhag young entrepreneur, young entrepreneur. Kun thakse? Ami sob map dibo. Naga manu young entrepreneur ami osor ahibe. Map dia nohoi kena motob ki kuribo? Ekjon bi young entrepreneur nai to. Plan manu business charta pasta mati loi kena ami malik kobi. Na, to ulta Naga political issue ke choto banabole NPGs ke jakara kore na. To Naga mane dimag ulta ase. Hoile bi aji pra ami koa ase. Union tina. Ussa ke choto union te bi auto union hoi thakibe. Kam se kam auto ekta bi to thakibe na. Na. Itu pra ami aji pra warn kura ase itu to. Bia pabi na pabi ami warn kura ase. Tai olop bi involve na thaka ti tai union te malik ase koile aji to action lobo. Sob age te koa ase. Naga manu age te koa ase. Aro itu pura ulta pulta Naga manu sob ke economy ki ki lan sob harass dia ase to. Itu pura kuni tai involve na thaka te tai hi member ase, malik ase koi thakibo itu to ama khan bisaribo. Aji start kuribo. Naga manu sob age te koa ase. Itu union ekta hi whole Nagaland dictate kura state government ke. To Naga manu bagla ase ami ki kobo? Na, itu organization ekta pra yate Dimapur DC sahib pra dangor tu yate Ao community, Sema community, Angami community dangor ase to. Nohoi, itu business union tu temporary ase. Takhan benefit nimti misa amshi kotha kobole para na mahale ase to. Kun ke bi business man na te iti sadda. Hoile bi itu organization nohoi kena committee ekta para whole Nagaland dictate kura tu na. Ei manu bujibo para na bujibo para ekta ase. O, ama khan tu action lobo gole bisaribo lage, dhoribo lage. Hoile aro underground tax nimte hala kura para political party aro dhora shuru hoise. Takhan uthai thaka para itu kobo tu chupchap boha ase to. Hoile bi kile yate Dimapur Naga Hoho bi thaki ase. Every tribe organization thaki ase. Kinika committee ekta para whole Nagaland dictate kuribole dia ase. Organization nohoi de, committee ase. Kali porsu itu sob daily reshuffle kuribo pare to. Aro etia ekta bi business man nai. Kali porsu ama khan bisaribo. Tai ki business kura ase sabo. Itu time te ama khan bhabna tu kholibi na kholibi na. Itu kunba Hoho ekta para itu overpower kuribo pare to. Naga manu itu ke ki bhoi kura ase na? Itu para ami itu laga te tu DCCI para NPGs khan Naga manu ke iman ulta pulta tai khan individual benefit nimite dictate kura itu thik nai. Itya khulibo lagibo. Aro ekta line te tu economy sabi na, kunba kunba to apna khan bi huni thakibo. Itu aji economy tu kune jane, tai khan tu Assam te dukan sob ke aro tate business association thakile tu iman lakh dib de, iman crore dib de, sob tate pathabo thakibo. Itya lage tai khan tu labh pai ase. Hoile Naga manu sob district ke bagla ase na. Manu piche kurise, dusra district tu labh pa nai. Khali DCCI ekla tu labh pa ase. Ki line te bi na, ama khan hutai koi thake. Mudu line te thakibi, itya vegetable ki line te thake. Kiman indefinite bi ban kuribi na. Itu DCCI ekla labh ase to. Aru ajikali committee, ki laga committee kuri thaka sob itu la benefit. Itu para he, itu ekta. Itu laga connection te ban kuribi ki koi thaka hutai NPGs khan, NPGs khan. Ama khan bahar calculate kuri saile na, 100 te NPGs kiman ta khan nai de hoile di thakile bi na, 20% bi NPGs dia nai de, 80% to itya committee khan he labh pa ase. Itu tai khan 100% nola nimite jhagara ulai na. To ama khan tax koa nohoi. Hoile bi ekta line te to apna khan itu bi nohudile bi ami clarification dia ase. Ama khan national issue te Naga political party te to khali Government of India ke deal kore to. State government ke bi deal na kore to. Itu line te kineka ekta committee he national issue ke dictate kura ase, ama khan na buje. Olop start itu lamba jabole dibo ko ase, action bi lobo. Kineka Naga manu nijo hi Naga manu ke badnam dibole iman koshish korise. Na kali portion to itu study kuri sabo. Ami koa nishina state government bi ceasefire bare between Government of India aro national issue bhitor te to iman dictate kuribole tai khan hat lamba jabole chance nai to. To DCCI kineka khali Dimapur te business union he national issue ke iman touch kura ase najane. Bhal ke study kuribi na. Ama khan poila 2001 te ceasefire loa time para bi tax te kotha eku bi nai to. By force para tax na uthabi na. Aro kidnap na kuribi. Aro manu ke harass kuri kene na uthabi. Iman ya ase to. Government of India aro political party bhitor te. Ami NSCN-K laga te koa ase de, itya tate bi confusion ahibo. Itya NSCN-IM, NNPGs working committee tu agreed thaki jaise. Itu final hua nai. Hoile bi agreed aro framework thakse, tai khan tate agreement te kiba hala kuribole na para point thakile ami kobo na pare. Hoile ama khan NSCN-K laga hisab te tu by force para hi manu ke harass kuri ne tax na uthabi na. Tax nolobi, by force para nolobi. Dusra sob government survive kuribo nimti apna khan mutual understanding te ki ki lobo pare thakse to. Itu nimti itu laga ekta clarification. Aro tate apna question ki continue kuribole to DCCI nohoi kena police khan para bi ama khan both side accountable ase. Kiman by force para hi Naga ke dictate kura ase, Naga bi kiman mistake kura ase, tai khan bi hisab kuribi, ama khan political party bi hisab kuribi. Kila koile to agreed te, framework te condition thakile alag kotha ase de. Ama khan NSCN-K tu na, dialogue bi hua nai to, Naga manu opinion loi sabo koina pa ase to. Ita bi advocate kuribo pare. Ita bi independent mangbo pare na. Aro ceasefire te tu within India national party political issue khan na. Tate tu ama khan dhoribole, ama khan dukh dibole tu central laga force itya Nagaland tu Assam Rifle thakse. Kunba regiment, kunba army bisaribi na. Itu kinika state government ho ulta thik Naga National Party ke bisara ase. Ekta line jitu agreement thaka khan to alag kotha. Itu ground rules ti state government apna khan bisaribo koa nohoi to. Ama khan ki ground rules thakibi, ki understand thakibi, Government of India aro NSCN-K janise to. Itu pra ami koa to. Apuna hutia ti DCCI koa nohoi. Department, intelligence department hoi thakibi, SOT hoi thakibi, police hoi thakibi. By force para ke dictate kuribo napare. Ami koa to accountable hobo, both side accountable hobo. Moi khan galti hoile bi, tai khan bi ki kuribo kuribi. Tai khan galti hoile ki bi bisaribo koile bisaribi. Ami etia DC sahib tu charise hobo. Etu tu union ase to. Kali porsu bi harabo to. Hoile bi etu continue te ami state laga force ke bi koi thaka to. Ama khan tu clear koi kena ase center ke bi. AK Mishra ke bi aro etia ceasefire chairman ke bi koi kena ase. Jodi ama khan majot te ceasefire biya hoise koile to state force pra ase de. Central pra control nokura nimti iman koi kena ase de. Etu nimti iman underestimate nokorile bishi bhal ase. Khali administration department hi sida ase koa. Related te koa ase de. Tax phale related department bishi ase to. Etu sob ke administration eklai sida dikhia to. Etu dosa tu, etu hi etu kurise, etu hi etu kurise, kile ami hosa koile biya pabo, iman ase. Aro etu opor te ami koa tu taxation nimti, taxation nimti. Kile bishi nam uthise, 1 taka bi na dia noloa khan bi faction te nam ahile ase na. Kile iman criticize kuribole mon? Hoile bi ami koi thaka tu faction tinta ase. Kile 24 koa ase? Tai nijor hi bishi ase kobole nimti ase, dia nai to. Na dia na loi. Hoile bi etia harassment dibo nimti 100 bi count kuribi na. Ami koa tu entity tinta ase, etu hi follow up kurile tu jamla eku bi na. 100 te 10% pra bi tinta entity ke dibo pare de. Hoile bi sob ta ami koa tu committee ke ke kisim para khatam kuri kena etu ke recover kuribole. Hoile aro committee khola bi etia sab to underground tax dibo, 1 lakh ulabi, 50 ulabi, ki underground dibola time te to 500 bi bishi ase, etu barking kurile tate NNPGs ke, NPGs ke blame dia ase nohoi. Etu nimti ami koi thaka tu, etu tu taxation laga tu dibole bi jane, pa bi bishi bhag hi napai. Hoile bi nam tu iman record tu kali porsu bi apna khan media laga association political party bi kholibi, etu bi faction putabo. Nohole enika hi tai khan bi recognition dibo to. Etu hisab te jai ase, etu pra tax te tu ama khan tu iman nijor laga family, nijor laga, main tu nijor laga family guide kuri labi na. Etu kon bi example te, tai tu black business bi hobi, white bi hoi thakibi, dangor kura ase. NPGs khan bi najane to. Etu tai sathi overground hi kun party bi hobi, underground ase koile mati kena. Ami jun etu kuribo de, apni iman dibo de, tai iman pura tu overground laga nohole tai khan partner business na. Etu khan para game khela ase to. Tai hi tai sathi laga loi dibo na. Ekta underground mati kena. Aro tate para adha tai loise, tai tu sathi ke bi tai share paise, sathi laga kota loi dise na. Etu tu purely ama khan kobole tu line dibi na dibi hobo. Etu tu underground khan hi jani kena etu donation, contribution etu laga nohoi kena individual para kuri thaka tu ekta bi apna khan underground kun party hoile sob dikhibo to. Bishi bhag na buja manu ase de. Ini sab khan logo bohi kena adha mura bera khan ase. Ekta overground tai je guide bahar kurina partner para kura ase da. To blame to underground ne khai. Etu chur kurise, etu hoise, etu ki ki kidnap hoise koile to ji hoile bi public duita milabo to. Etu nimte ami koa to. Etu khan sob ke NPGs ke blame na di kena ama khan Naga peoples khan para bi olop tu kuntu ulai sida ase. Bhal para bisar khabole para rasta bisarle bhal ase. Ita kunba young entrepreneurs khan kunba ulabi na, report bhal ke dibi na. Motor bi dibo, bhal ke ki line te tai dangor hobole dibo. Hole bi ama khan Naga young entrepreneur koa tu plain manu ekta hi kuri thakile ami malik ase koi lobo de. Aro ami je commission mahina te 20 dib de, 30 dib de na. Etu tai ami laga ase, ami laga ase buna jhagara kuribo. Bisarile etu business manu, Marwari khan na, kunba kunba laga ase tu. Ami koa tu genuine, Naga manu para tak tu genuine, tai nijor hi mon di kena entrepreneur ulabi koa laga ase. Hoile bi bisare bisare ahile tu, ami look after kuribi koa para abi ahi ase tu, ami koa ase tu, na. Hoile manu age te to ami young entrepreneur, young entrepreneur. Hoi, to example choto dibo na. Kali porsu abi ama khan eku region te bi dia nai. Wakhat te ekta dumper para kotha ulaise. Duibar, tinbar olop sal, ek sal laga te 100, 200 hoile donation dibo na, ki para government run kuribo na? Nadibo, ki kuribo, kuri sabi, gari dhorise na. Young entrepreneur khan ke dabaise koise. Last time laga nohoi, question hoi. Gari bi tai laga nohoi. Apna gari olop aha ja te bhara sara apna hi contract hisab te bisai dibi koa tu tai young entrepreneur koa ase. Naga manu entrepreneur khan young bi hobi, old bi hobi na, ekjon bi tai laga ase, courage para ahibi, sob NNPG sob right thaka khan loka ahibi. Ama khan para bi kobo. Itu ke uthai de kobo. Hoile bi tai nijor kun hi plan manu kun hi business kura ase. Itu ke risk loi kena tai share loi kena Naga manu ke jekra kura ase. Itu para ami young entrepreneur koa tu hosa ke ulai bi koa. Develop kuribo sabo. Kiman ama khan bishi uthai dibo karne tai no poncha to ama khan motob kuribo. Itu manu hi Naga manu ki department hoile bi ignorant dikhi hoise ta. Itu kiman step hi je thakibi na. Itu union ekta para Naga whole dictate kuribole dia to abi tate ki koi thakibi. Aro issue tu NPGs koi kena ula nimti na. Ama khan kile hala kuri thakibo. Apna khan bishi bar request kuri kena bar bar itu ek bar interview di dibi na koa para clarification dia ase. Ama khan itu bi dibole bi mon nai o. Kile Naga manu kile na buje na. DCCI tu kiman dangor na. To Naga manu buja nai kiman sal pi jabi na. Aro chete intellectual iman khani ta khan jor sorom khabo. DCCI ita dissolve kuribi kobo ta ami kobole to. Ami eti DC nohoi kena Dimapur headquarter te ACP hoi thakile DCCI ita dissolve kuribi kobo. Tu kile Naga manu iman dukh dibole de? Hoile sob bujise kobo na. Ki hisab te ja ase ami na bujai ni charabo. Taxation nohoi kena Naga manu kuribole thaka tu. Ami age te koise to 14 to NNC federal te, ita faction te. Ita 14 loko IM ke milaile 16 hoise na. Hoile 24 count kura ase nohoi. Ito hoile kiman hi NNPGs laga baki rakhi asile? 16, 24, 8 na. 8 tu NNPGs ase. Itu nimte ami koa tu Naga public khan hi clear kobole tu IM ke na. Ita tate NNPGs te 14 NNC federal na, 8 NSCN na, GPRN, NSCN aru ki ki ase na. Itu 8 hi NNPGs ase to. Aro ta khan nimte hi NNPGs working committee na. Government of India itu recognition kurise nohoi. Hoile itu tinta clear hoise nohoi. Itu tinta clear opor te tu hoi. Ta ami kisa kore olop mistake nishina hoile manu age te ase hobo. Olop ama khan unite kuribo nimte yate NNPGs kiman ase, IM ke sob log pai thake. Ita FNR aro Sisa ho through te. Tate ama khan age pra bi IM aro NNPG jekra ula tu milabo hoile bi tax tu sob party uthabo koa pra jekra ulaise to ama khan age te bi. Na. Hoile alag tax lobo koile alag government banabi na. Ki NNPGs koise? Itu nimte abi koa tu. Naga people si itu khan clear buji ase koile tu faction nai to. Hoile Naga manu hutai ekta khole bi itu bi Naga manu ase recognition dibo. Tai tu NNPGs working committee ase nohoi. Tai nam ki matile bi. O ita ani sabi kiman faction ulaise. Itu India ke larai kuribole na milabole. NNPG sob pra India khan bi bisara nai to. Agreement bi bana nai, ceasefire ground rules bi bana nai, na. Kile koile NNPG te agree thaki jaise, kile bisaribo? Ini charise nohoi. Hoile Naga manu ama khan sob bujile bi jani jani kena. Ala aro alag ekta party ulaise, alag ekta party ulaise. Naga people se recognition dise to. Ama khan to para tak to Naga manu dukh nadibo, political issue, national issue to bhal rakhibo nimite kinika unite kuribo bhabi thakile ulabo, people se recognition dibo, tax bishi ase palibo, Naga solution laga to charai na tax se hala kurise nohoi. Itu tinta ase koa ase ami koa to. Na, itu nimite ami tate tax bi halka hobo. Naga manu bitor te bi itya ami tu kitiaba ami colleagues khan mila ami bi koi thake. Unite kuribole Sisa Hall through te aro itu ki ki Naga leaders khan kunu organize kura ase. First Sisa Hall banaise. Bishi namatibi o. Working committee representative matibi. NSCN-K matibi, IM matibi. Tinta hoile log kuribole khushi ase. NNPGs koi kena satta atta party matibo. Tate bi ami khan kotha kobole dia nai ki alag alag hi jhagara ulabo. Hoile kile NNPGs working committee kholise na. Itu pra ami koi thaka tu Naga unite hobo koile entity tinta mati mati thakile itu khan na nijor pra bi bujibo to. Aro ami koa tu Naga faction banabi, underground ulabi. Ami faction ekta notun kholibo koile framework agreement ami khushi napai. Agree te ami khushi napai. Independent nohole nohobo, larai kuribole. Kot te bi polabi, nohole eti Nagaland te bi polabi na. India ke larai shuru kuribi na. Ami alag party kuribo, kotha kuribo lagio, ki dile lobo lagio na. Alag kuribo, ami tu NNPGs working committee ase. Bhabna bhal saddo. Naga manu kile politics na buje na. Aro ekjon hoile bi recognition dibi ami koa tu. Recognition dibi koa tu, ami framework khushi pa nai, agreed khushi pa nai, independent lage, jabi, ita mara shuru kuribi na India ke. Recognition dibo to. Ami leader thik nai, itu party thik nai, tai Guwahati bohi kena ami bi government ekta ase. Itu Naga nimite fight kura ase. Tai leader ke khushi napai kena pola loga Naga nimite fight kura ase. Bhal ke study kuribo lage to Naga peoples khan to. Aro kun kun hoile bi ami koi thaka to. Ita political issue solution ki ki target ama khan dikhi thaka ama khan khushi napai. Naga nimite political party ekta kholibo koile to kholibi. Itu din te Government of India ke khela start kuribi na. Independent napaile bi agree to opor lobo, framework opor lobo, kheli sabi na. Recognition dibo. Ami chokra khan bi sob di dibo, eku nohoi to. Example ke, cooperation dibo. Hoile bi nijor ekta hoile bi peoples ke dhoka bole ami bi poila je sa ase, ami kilon sa ase. Nijor ghor te bohi kena ami party naam itu hobo koi kena eni tax uthabo. Hoile bi tai kam tu Government of India jania tu agree tincha thaka nimite chupchap rakhe tha. Nohole India ke against kuribole itu agree thik noha, framework thik noha against party hoile poila pra dora nohoi kena marise de sob ke. Ta ama khan kile faction kiman kholile bi nation bachibole na individual interest, MP leader ase koi kena olop solop donation hoile bi utha khabole kura ase, Naga manu decide kuribo lagibo. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.